Iti matdamdamag Region 2, manarimaan ti tulong amay papaay kadagiti mangalap baban iti Presidential Assistance for Fisher Folk. Kabayatan na ni siyangkat mo ti World Skills Philippines 2026 Regional Skills Olympics iti apari. Dahitakan da dumadamag ipaay ni Dayan Monica Tukay. Iti Batanes, agtultul iti panangawaras ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources iti tulong pinansyal, kadag iti kwalipikado ang mangalap iti sidong ti Presidential Assistance for Fisherfolk ti nasyonal a gobyerno. Sigun iti Provincial Fishery Office, narugyan iti Lunes ken manarimaan aging ita, ti panakaiwaras ti cash aid asag 2,325 pesos, amay paay para kadag iti 116 a benepisyaryo iti Basko, 73 iti Mahataw, 17 iti Uyugan, ken 32 met iti Ivana. Naituding amay sayang katipa na kay waras ti ayuda iti ili ti sabtang ken itbayat, inton Mayo 22. Mabalbalakadan na iti benepisyaryo ang makitinulag iti tunggal LGUs da para iti schedule iti panakaawat da. Kabayatan na, napatag a papel ti Regional Skills Development tapno mamuli ti world class amang manggad a Pilipino. Naisayang kat ti World Skills Philippines 2026 Regional Skills Olympics iti Apari Polytechnic Institute, babaan iti Technical Education and Skills Development Authority, anak kay tampukan ti laing dagiti estudyante ken trainees. Iti tay active panagwelding, panagluto, web technologies, cybersecurity, automotive, carpentry, electronics, ken dadumapay. Iti Cagayan, inispal ti maysa a residente manipod barangay Mabini Bagaw, ti maysa Philippine Serpent Eagle, kalpasan na simbrak daytoy iti pagtaanganda. Dagos met ang nakikoordinar ti residente iti Department of Environment and Natural Resources, Community Environment and Natural Resources Office, ken Bagaw Eco Vanguard Network tapno may paayan ti umno panakataming tinasao nga agila. Sigun iti Senro Alcala, posible ang nakapasar dayto iti nakaro abannog wenno stress. Isu ang nakadanon iti nasao a lugar. Adaan met iti nasaya at akasasaad. Iti lenteg may parit apatayan ken telewen tinasao nga agila. Impaima ti Dar Region 2 kadag iti masaknan ti panakaiwan ti pondo para iti Farm to Market Road ijay Cagayan ken Isabela. Dumanan ti 202 million pesos ti pondo. Adaan kalawa nga 11.76 kilometers tinasao nga FMRs. Apag numaran ti agrup 1,400 nga agrarian reform beneficiaries, iti nagduduma a munisipalidad. Sigun pa iti ahensya, iti agdama, sa nga pulo katalo a proyekto ti FMR ti maararamid iti rehiyon, nga adaan ka atidog a 19.343 kilometers, nga agatat ti 252.5 million pesos, na implementar pa iti 30 million pesos as slope protection iti nasao a proyekto. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.